Yuk rohalani kalang kesuatan tak berdua yang dibuka. Jadi kota acara dapat julu dari Kemahinka selanjutnya non bentar yang bapak dua. Nah selanjutnya memasukkan kompos lapor kita tu rumah-rumahnya baru ada kota selanjutnya nanti pasang laporanmu baru mari kita baru tutup. Maret demahita siang nomor terulas sembah pusada Bukulugu itu ayat sada 22. Hasolangani inganan nadu legani. Tusineng lau muliau asarap dohot Jesusau. Puji-pujian merdonga mulia tema tutong di subahon nasarowan ami tuwal Tuhan tuhun di manuhun niaryong ibas nahamisa tutong di berenang itu nami nang suli pisarut na keluarga tutong mga ibasun kalan yan Tuhan terkapal ngelas di ruang ami di pangiring-iringong di perdalanan di ulu nami sa araw di tikyo Tuhan ditikyon ni patpang nami ma ima alas siapa tahun nami naik pa masuk kon imo tokon tinggal masuk dalam tangan naik hanya Tuhan pip ma ulang nami asa mo matiana di bangsa natin suara ibu kami Tuhan lau bangun Tuhan seluruh nang diakar bersubuk di ulang nami di pasal motor di botokon Topo pasal kami Tuhan asa todim mana menghargai ruang pikiran kami bulau kami berkami seorang kami juga di bagasan dami nasihat kui posturan kami selalu pada Tuhan nang jaga keluarga dan suara usaha kami dengan anom iring-iring dalam tubuh-tubuh mana sini di perjalanan bui pasupa kami di bagasan hipasun mau lihat mani ruang Tuhan upuji upasang kami mahu ulat nom naut merori sa iring-iring amin. Telah masuk mah ibu tokon tu rumah-rumah na sopi atau pada tangan dah. Mencara mangsa. Masih betul kan? Oke. Betul. Nah, itulah.
Serta. Rempak nasi dua. Pak Nay dua. Asal lurus. Pak nasi dua. Sampai Pak Nelo sama. Forum Amerika. Garinggan. Ini Pak maju Pak. Sama setara rajut. Kita pakai semak sisa. Nanti satu lah, saya jual langsung. Lima dia mau ngapain selalu lima dia mau ngangkat waktu dia pasang sama uta iman permukon di botokol mau langkah hata tania Tuhan mau ngakaberiku di sini mau pasata media selasa ulos sabuni botokol di sini mau kami tanya nabi ngakaberiku Tuhan mau ngakaberiku tubuh mah laso aku akan memburu di batu itu yang mau ulah akan rekod di parkoding di botokol ada yang akan memburu saya jangan memburu murah di masuk-masuk Tuhan kena murah asal bui musik lawan ulang dia ke ulang di rekod bakar naga ulah akan memburu ate anggota yang nami itu beres dulu akan buruku sudah pinopar di botokol dia cerah semua pasata jadi Sony meto dan dari itu keberi kodo seundang borgato makatai lo tulangnya sama makatai amina begitu lagi itu dan boy komunikasi nami pada saat ini tidak sangat itu makatai kita coba soal itu keparmati mau pemperjumpaan itu nggak saat dulu soal berdua agak dia itu jadi ngoni tak pun hati tinggal di pasai kamu, lain tak gila lo gitu, masih ada seorang mau itu orang, seorang mau. Itu itu pergi bapa, orang ada mau itu ku, ada tiga ketikku, seorang mau itu tidak butuh lagi itu pula. Anh mày đó cho cái chân của mong chứ cái chân của mình thôi khó quên rồi ao một plan rồi đấy em nói đó jadi kalau dia keno tidak punya itu orang dia punya itu orang jadi nunga ubatu pahami pe imadi pamong dengan namu nasusi namu di tangan pong Iba perhatian tentang yang nami saat kami hula-hula metokura saya di dalam Tuhan yang mau dilempung nah so ni masuk na boy moro ulos pagpuli na sa pasatun namin ito tiada na batu paham dia serasa itu kurang selamat maliho ito selamat tinggal mali amil sudia kabinong permon asa ka tarulio di pasok-pasok saruna kabinong permon ada itu kuate jangan boleh ada mak cuma barang maktabah mufaltik dengan masuk ke rumah-rumah yang supinukkan di tangan nak sila kalau kudu hamu kadekku bodoh selamonnya perokani lo semua dia jejak dilaporo lo ampor nainan sudah lo hamu bagi hutun disudi pakpena termasuk angkakan guru kauda bodoh hamilo lapor kodok ampor nainan jelma berada jelma pasal jala terbukti lo yang kaito akariku ikuti hamu do udah kata orang lagi nasa lapor o ampor nainan tu hamu sudah semua sudah nabi tu hamu kaito kaliku ujung di ngolu itu lapor uboto hamilo semutia papeno mula oha asal kencangnya kemudian lapor dalam sendiri ko saksi ngerti dalam abe tok to sesama
merasa menyesal, sauti. Kebetulan Ruben status itu sisanta komentar begitu warna lain. Saya melapor itu umat singin dalam urus semua indah. Kosong hari itu sehat lagi. Allah kita semakap dan semakap Tuhan dalam pola pasal. Karena dipikir Tuhan. Orang sesuatu pihak dipikir Tuhan. Semua kita berpon hubungan musik. Ibatul oleh segala orang lain sama dia cipta. Sebelum lawan poron. Sebelum kamu berusaha. Ikipasi kamu doa si mohon. Lasal gaya berpon ketol berplay. Kita masakap semua dia asal berjetian dan umur poron alai dan dipasang Tuhan. Sebagai otak Tuhan angkat menyan. Laporkan, laporkan bujur bicara Tuhan dari percabar di siamu di Tuhan. Pas rohamu itu kalianku taruh pas rohamu sudi dipujian di laporan. Dos rohamu akaleh kayak botokku Tuhan tidak bersakati kamu sakati rohata di nalau bersungari di laporan. Saya contoh di rumah itu buat kita di rumah contoh dia bisa dari roha di mana pun pasang kami ngomong kalian pun di batokku semua tidak terdapat orang kali walaupun seperti pasang kami di undang-undang bagaimana kalian kayak itu asal adong dan lain lama nanya aku Tuhan asal terlalu pasang kami sudah seluruh semua dia mungkin lagu tak berhari, wala teman kita seluruh. Jadi naik di tangan namin nung hari nampu kamu tulang di mana pohon dan dua nami on kejauhan nasa bukan karena jadi nung hari pasti kau paham betul lang alani dia katangyang sampai pasaton itu ata dia ambil dua katikin engro dibudian di dua ope pasaton nami mau lihat gudang madonon nabi dia muna langsung lima dia mu tulang nabi langsung buah nabi langsung buah nabi tuar itu selasa bah pasidumota hari ini opungo langsung di bagian tikion tulang mau tuh sono pe bangaru koron nabi zebara dopur kamu mau dia karena masih banganon ala ni dikiro katulang lalenjuk nama tua acara kebatian mau untuk saya kebatian benong tampak masih bangan kita langsung maruah di dalam dulamu tulang ngambil mau lihat ya. Oh nada. Selanjutnya mari kita diandong itu tuh pakai tamiam atau kamu menjalankan tidak. Mari kita saya naik. Mari kita sian nomor 525 buku logo teluras untuk bisa dasa air. Nalao maau tunasonang digijang di surgo tutu saya nasonang maau.
Haleluya, dari berbicara, saya kinobadi Tuhanmu, saya mau maharajamu, saya sangat menolong Tuhan di bawah kosong dari berbicara. Leon matuhani saya menunggu setiap hari, saya sama dosa nami sama dosa nami, di dosa mana berdosa Tuhani, ulah kami tugiut panguncunan, berdua mahami siapa ngaku, ayo orang punah rajau, do tagukur, roh biasa hapus seliling-lilingnya. Amin. Terus kita Besok kita coba pulang ke sana. Maratema kita sabina maratema tapi mobi nang dibuat dapat dengan bahasa dihamna amanami yang kenami hasuto oparan ni dainang nang dimolo marujumulon arung doga maki begota asiko bidetong maratema ada orang so dan rakyat karata di nomor 10 saya andong pasat kami mah tangiang pengudianon siang inang kalau situa boru semua orang jadi asata mulai amalina pamujud Tuhani dulu tak pasahat madirita tapasada rohana pikrata lahu memuji Tuhan ini marhiti namartan yang nahoh kita di bagasan roh tadi martan yang mereka amin terpuji kata mereka Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni todi parbadia na tumupalangit dohot tanon. Amin. Madok mo liati mahamudi amay. Ay na mga rorohita siyang gonggoman niha ulomo. Jalan na po sa tonhita tibagasan harajaw ni harungungan ni rohana. Haleluya. Matang yang mantap. Adi Tuhan di bata parguru
bugo naso hat dosan amanami nadi banwa gijang di baboton hodo tu akka paroha nasian kurbai mar hite bitang nang ibu anakmu nasasadai sodangi marohanami asa hudadahami haposyaon nasitomi mar hite igana asa tarbain dot hami mamereng hamu yaun subur mar hide anak hagorongan niroham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Mari kita tangihon hamumah nagari patik di mingguta sadarion patik parjolong ahudo jahoba di batang ninna di bataka dan jadi maraku ahu bahinonmu di batang patik parduahon dan jadi ganonmu jala dan jadi sumanonmu manang ahan na di banua gijang dot na di banua tongaun Rodi na di bagasan ay na di tong di tanong yang bertunggabe si sombaon manang si oluan patik patuluhon dan jadi dohonon goar ni debata yang go soturi dalanna ay hona uhunna dosugut akan nama sine yang di goarna patik pabaton ingot hamuma pagadiahon arimin di nauno mari maulahamu nasa silonu arai angko ari papituhoni ari pada diana di jahuba di batamdui dan jadi homa muda angko nasa dari manang anak muda manang borung manang naposom lahi manang naposom boru-boru rodi pinahan rodi isi ni hutan ni harap ke namanya bati utam ai di nauno mari do di topa di bata langit do tano do laut do nasa isina dumi maradia do ibadah di hari pabiduhoni di baheni do umbahen na di pasu-pasu di bata jahuba ari para dianan lain jaladi parbadiai patik palimahun ikon pasana pondo nato rasu asama dua ho jala leleng mangudu di tano nang idehon di jahuba di batam diho patik paunopon unang ho mamun patik papituhon unang ho mangalaku patik pawaluhon unang ho manako patik pasiahon unang ho oro makatidakon hata nasududu mararohor domat jorma patik pasapuluhon dan jadi haliangan niroham bagas nidonganmu dan jadi haliangan niroham dongan saripe nidonganmu manang naposona bawa manang naposona buru-buru manang lobuna manang hudana manang dia pe tugasan ni donganmu behado panduk ni debata taringo tupadi nasapuri odo ahudo jahuba di batam ninna di batata pargugu nasuhaturusan jala parlimas siduduhon dosa ni ama-ama tu pinoparna rodi sudut patuluhon rodi sudut pabathon pinopar ni akan nasogoro hadiau arai asidor hakku di akan nama ribu-ribu akan nama horong niro hadiau naso mangarausi patici olak nido yang kosahatna atau rak mangido buku manita tu ado panilibata mangla honna upar tu patik naik. Adik panilibata saya buku mahali
dan untuk don serek mirohan tato poti maduk satana gudangi tu adupan ni debata martangian mayata ali Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus hodo debata bargugu nasuhat lusan rodi pangalun nami dihisap-hisap ni rohanami nakama si kutudo hona hami ada di dosa nami alai natak surga di rohami waring alani asi barang dirhami adi di batanam pardingkan bahasa jala parasi roharuh alani anak hagolongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami saisi sama dosa nami sarguna menjala suruh mato di barbadia tu rohan nami di asa terbain hami mangreho di bagasan hati goran dot habariam gabe saat hami Tuhan uduan nasora sudah na binar bagam dia kana porsia dia anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tapi gimana berbagai di kota kami bertuah saat di dosata. Para siroha jala perdikan bahasa nu Jehovah. Labat terima sejarah para siroha kurang. Dan terbaik kita hobar tu akka dosata. Jalanan di balos kita hobar tu akka hajatoka. Songon asini rohani ama mida arkona. Asimi rohani Jehovah dia akan nama biari ibana hasangapun ma di debatana di jam. Amin. Mari dibaca. Turpuk epistel di minggu paduah dung Epifanias tak surat di Yohanes bidudua mamuka maisian ayat sada sakrodi ayat 10 sada asatadahama pasika kasawin dungi batu duarihon adongma namar bagas di hutakana na dibuat Galilea jada disima inani Yesus. Jadi dung kurangat anggur nasida nimna inani Yesus ma martok pidana dang adong anggur di nasida. Yesus dungi ninna ina nama dok akka partubas mana dia dok na hamun paling hamun dungi na Yesus mama dok nasida Gohi hamuma akka gusion ai jadi doksi rumah Ibrahim. Lasi doksi manusia, kami kamu masihani, dumi buat kamu mati bermuna, jadi buat nasiama. Alai didai itu niaka para kubasima aiki naungga dianggur, jaladan diboto harorwana, ai horat akka para kubas namanahui aik ido ubotosa, jadi dijoma panguli. Jadi nama Tuhan saluh mama yang berdoa aku mendengarkan dumpe untuk hal asal
barjulu nabi nahini Yesus diutakana na di Galilea papatarhon hasanapon nain gabi posea maat kasisianna di ibana la nido yang tosahatna kaboduk marmata martua doakan atau mangihon hata ni bata jalan nautioksa. Amin. Mari dimana. Siautai songon nahina tidak pun didongata sahapur siau disadok portilion rap mahita madok au posia ide patai Jehovah ido ama parbogona sohat dosani na tumo palani tolok tanu au posia Yesus Kristus anak ide patai Jehovah nasasade imana Tuhan isi Maria na gabi-gabian siaton di perbaria adoras sohabua ido tuhaka na tumaon na bilik di panguman di silatus na terpajal loibana di au bilang silam na tua-tuan otoru di tanu na ulak pangulu di hari patuluhun na manai surgo lahunul tusiamu debata Jehovah amanai pagogona sohatu besani disimai bana pemulak sogo tutanahon Mangihat nama murdohok namati au posea tolu porbadia jara ursada huria nabadia huria atau panyala Kristen akan nabadia do kesasaan dosa do diakai namando mulak mangul sohut dari dihalak nama mati do tihawoluan nasora sudah. Amin. Tahu duti manusia bertanya tapau duk rohata martangya kita Dewata Jehovah nasangap jalamar mulia mauliate di pasahat nasa rohana mituho di siala asidohot holong ni roham natotong dope upakilalahu kami marhahi pasok kami di bagasat kio ale Tuhan debata tongo di manogo na tiuro di minggu nabadiao hui hutok kami ima permingguan di bagasa sadario di bagas ni natua tua namio ima marhiteho di sialan nang dialapmu natua tua nani haholongan namio sian hurian HKBP marturia litong ni huta di sialai ada Tuhan debata diulah kami di hutok kami permingguan di bagasan sadario atong ale Tuhan debata di bagasan permingguan nami sadario saur maho tutonga-tonga di permingguan namio homa ale Tuhan nama dongani kami mulai sian nama memulai saat rodi nama ujungi permingguan nami anon ale Tuhan debata di permingguan nami di bagasan kio kami saluhutna nanai mabege hatam nabadiai nanang sifat sahaton ni uluan nami ale Tuhan debata bukai maroha doh pikiran nami asaboy doh dinggan hutangi ho kami hatam nabadiai jalaboy hu ulah kami di parnguluan nami anggia marurak marparbuai nyan di ulu nami gabi jolma natamahami di jolo ni hami sama hami tarlubobi main dia dopamu ale Tuhan debata ale Tuhan debata di amang uluan nami nanai di amang uluan nanai pasahaton bari kami ale Tuhan debata di parmingguan nami di bagasan manogot natiuron totong dibuah kami di tangiang nami ima saluhut
keluarga ni Inang Opus Simon, keluarga besar Homa Ali Tuhan namangaleho roha hasabaron dohok namangapuli roha nasida di panading di na tua-tua na nihaholongan nasida ali Tuhan debata akas dari bege hami nia na tua-tua na nihaholongan nasida nunga marumur na tua nunga marumur pasu-pasu nasida nasiapoi ditabai holi inangon ali Tuhan debata dan tagamon solumun rohana sida di parlaun dina dua-dua nasidai naupe naumatua ali Tuhan debata atau ngalani ali Tuhan homa nama ngalehon hasabaro dohot nama ngapuli roha dohot pikiran nasida ali Tuhan debata totong dang lupa hai mabuan di tangian nami ima molotung ado akka keluarga na marholong ni roha tu na tua-tua nanay masakap nanay berencana madapoton na tua-tua bakeni na tua-tua nanay masakap madapoton bagason homa ali Tuhan dibata na mangiring-iring daging dohotor di nasida padao parmaraan nito parmaraan di daging dohotor di sian nasida homa na mangiring-iring lakana ali Tuhan dibata asa marhahi pason nasida sahat rodi bagason ali Tuhan debata totong di buah kami ditanyang nami di perminggu nami di bagasat ikio ima disude sakap ni keluarga besar ni Inang Opus Simono ima nanay masakap nasida di hari Selasa ali Tuhan nanay pataru dainangon tu inganan parsatok kinani ali Tuhan debata disude rencana nasida tunghoma nama dongani dohok nama ngajari-jari nasida dohok dame nasian hoi lehon di nasida gano nang tu akka paradatan akan hobar namar hula-hula namar goru sude ale Tuhan debata namar todong sude namar holong ni roha tunghoma nama ngalehon sada ni roha asado tinggan merdalan ulauni marlas ni roha manasida ale Tuhan debata di ulauni marlas ni roha manasida di tonga-tonga di keluarga besar jala lamarlas ni roha nasida mamuji pasangapon guarmu nabadiai ale Tuhan debata totong lope mangele kami tuho kami luhutna napungu mangihutong parmingguan di minggu nabadio ale Tuhan debata homa nama nabahon pasu-pasumi Tuhani ganu tabani pasu-pasu naung di palehoko Tuhani ale Tuhan debata asalam marlas di roha hami totong di ngolu namion jala lam marlas di roha Maria iya roha nami mamuji pasangapon guarmu nabadiai ale Tuhan debata gudang nai dope akan ariko di ngolu nami nanai si pangidon nami alai na pos doroha nami nang peso di gori hari gadu bersada-sada di tangan namion ahanariko di roh di ngolu nami lehono mudu ya le Tuhan debata Tuhami gadu bersada-sada ale Tuhan debata digijang misaluhut elek-elek doho pangiduan nami i hubo Tuhami julma nagale jala julma berdosa dohami maradopon hami sama hami terlumbohi mai maradopoko atau ale Tuhan debata jumolo urasi mahami sia dosa pangalasion nami Tuhami sama hami imana Allah sifata ale Tuhan debata marhite pangalahkan nami pamireng nami pakatayon nami naso bisa ngaju habi na lumat benjut rohani dongan nami sesai dosa nami iya le Tuhan debata jalan lehon marohana masih siksa dosa di hami asa lupa mi majalo pasu-pasu nanaing sita bahonom dope jala tamama hami habauran ni pasu-pasu na gudangi nanaing sile hononi jalo matang yang namion ale Tuhan debata jala tu sakka mumana sau disude gulmi ni ngolu namion mauliate madiho Tuhan debata hupuji hai magor munabadiai sadarion sahat rodi seleleng ni lelengna amin. Mari kita
dameni debatana sumurung sian saluhudna roha ima mangaramuti ate-ate dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Damang dainang diminggut tasadarion na kapatupa di rumah dukaon jalot tamahatan ide bata obar tuminggut tasadarion sarupado turpukna ima sian kitab Yesaya bidu 22 ayat 1 sahrodi ayat 5. Ujahahuma turpukon tutonga-tongata tapayuti huma di bagasan rohat tabi dohot judul baga-baga halwauni Sion ayat sada alani Sion dan tarbahinau sip jala alani Jerusalem dangulu au popoman taima bisar hati koranna son sodang ni matani hari jala hatuauna son sulu-sulu nama sigorgor. Jadi idau niat kabang sopar beguma hati korammu jala saluhut akka raja hamuliaummu jala ikon mar goarhon gowarnai baru si pabuau ni pamangan ni Jahoba jadi gawe tupal hamuliau maho di tangan ni Jahoba jala tupal harajaun di tangan ni Debatam dan jadi be goaron ni halako na tinadikon jaladang jadi jaladang bedohon na tutanong ha longonan ay guaran na maho ha soloan ni rohak kudoy bana jalatanomi nang marharajao doho ay longodo rohani Jahoba midaho jala marharajaan tanomi ay songoriko ni doli-doli mangariri na marbaju songonido riko ni akka anakmu mangaluluiho jala songolas ni roha ni pangoli mida na ni olina songonido las ni rohani Debatam midaho ido sahana damang dainan nungarap kita manakub hata ni Debata nakite narade kita payudihut pajaw na pasahat itong atong-ata dalat ta mga napati turpukon dito guriat tahagabitwe na bulunod do hita marite topik judul di jam itaw nasa senok kita mga lapati turpuk na 5 ayat ng saha di hita topik di minggu sadarion didok sa luhut bangso marnida hati gorang dohot hamuliaw ni Jahoba sa luhut bangso marnida hati gorang doho hamuliao ni Jahoba dihita salun na bungu di bagason ng lihalaman
Yaro kita manginang hona hukum. Pernahkah kita dihukum karena kesalahan kita? Ala dihajahatot tahyaro kita manginang hona hukuman. Kalau si malibaga sarohat dan bersada-sada. Do mutusi mulu hona pita, mulu heya kita hona hukuman karena dosa kesalahan kita. Ahadu respon tamanginang. Ahadu natabahin mga respon hukuman ni. Ahadu nataubla. Mulu hona pita lani hasalata. Udang do alung di basol magamit at mamangalo ati. Mamangalo. Maorwa. Nga nasalay mana nga ni hukum ibana. Dito mamangalo. Tagayukun. Edi. Ako dalam somon iti na pumuliso. Ketika kena hukuman tagamangal. Tagayukun. Irespon na. Jala ilo na masa diturpukon. Bangsa Israel hona hukum. Alami dosa do hasalana husung nga terbuang tu Babel ngahoda hukum dan bejugun husung nga gabi buah 170 tahun dia buang ima diturpuko alai waktu hamu na manginang do si Jesaya dia buang ani kola si Jesaya mana sudah bejugun diturpuko takas tidak idok ibana daya sadih. Saya tidak akan pernah diam. Muluhona hukum piaro bangson dan kami putus semua kuro debata dan kami yang bersaurau untuk Tuhan. Dia sedih. Ikut saya kotong rupai mai makiagilanmu. Satu dia lu hasil Tuhan di Tuhan. Ikon menega mau. Diholong di roham di keadilanmu. Dihami bangsa monang dia. Baju hami waruna bagi asa tutong markas roh hami Tuhan. Songon si Jesaya nama kazunjok kon holong ni rohami tu bangsa Yahudi, tu bangsa Israel. Tuhan tatap hami saluhuna. Kasih rohami hami, anak hasyam rohami saluhuna Tuhan. Tugu hami totong manau menatam nabagi ratu paun akan naulina dingga di walu nami ajari hami Tuhan bertobat sia dosa kesalahan nami asa buklas di rohan nami uju di porki diondo be hami suak somani Tuhan rabdo hami doho keluarga bersama okusimon bolu nababai tidak tak polo Tuhan yaka ana guru hela paro mai pahopu na sida baru pakai ni inanami na mustang jaga benang Tuhan dihaulongin at oras nodo suliyak kaya nakuno asa dotong marsada mardami ni roha padau siya na sida kadindam kebencian dong didingkian asa mulu pataro kami ina na ulong yaw amiot dengan pastor kinani tusadana keluarga saling peduli, saling menolong, saling memperhatikan, saling mengurubi. Asa jumpa kasnas ni roha di tengah-tengah di keluarga tuculuan ni hari Tuhan baru berkat cara demi cara. Anak patupong di keluarga tanumobi maalat habatah. Lehon ari na dinggan, iklim na tiur. Asa buing patu pahami magdala do dinggan. Kacar do adat nanai si patu pondali do Tuhan satu hari Selasa. Ombale Tuhan tangian nami. Paso may ibadah nami om, permingguan nami om. Makorhon uap na khusus mo dia rupa muna badiay. Usi honomu mapasu-pasu mi ganuk bersada-sada. Dihami na pumulisom. Nopok matuhami hatam na badiay. Anak hasyam mulu hami Tuhan. Haholongan ni roham doham. Atau makan daun lading gado sakak mu si batu bambu di wolu nami. Saya sama Tuhan. Usaha salah nami. Masih roham di hami. Asa tamaru be hami bahinobu.
jala guaraku anak hasilmu habis aluhuna buru halomuan di roham olah di gagasan keluarnya namu Tuhan Yesus Kristus yoko si palu hamilu saya rohami martangiang mandok mau lihat itu adopamu nabadiai ali jahuba debata manami mau lihat gudang madibu Tuhan amin. mabeliata tuaroba nile bata tahu dubi marohata martangiang mahita ali di bata amanami na di banuang kijang odo harorowani saluhu silehon lehon nadenggan doho nasa ulibasa na mauliutus upasa hatami masyata nilehon itu hami pilihan nami tuho sai jalo mai gabe uap na khusus di jolong aso-paso may jalaramoti asa hupor hasia kami pilihanon pati buluhon harajon itong atong manihuriam doho jipor kagiyon buhay marohanami marhite-hite totim asalam hutad dahami budang ni silehon-lehon mito hami asalam girgir hami maddo mauliyate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan amin. Amin.
warmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malongon roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion, hangoduan siapari, sesa madusanami songon panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togi utu pangujunan, palua mahami sian pangaku. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho, disondakon Tuhan debatama buhina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debatama buhina tuho, jala dipasaur homa damena tutodim. Amin.